qui te pousse donc à tant d'amour? Ô ineffable et très douce charité, qui ne s'enflammera à tant d'amour? Quel cœur se défendra de défaillir? Toi, ô abîme de charité, il semble que tu deviennes fou de tes créatures, comme si tu ne pouvais vivre sans elles, alors que tu es notre Dieu. Tu n'as nul besoin de nous. Notre bien n'ajoute rien à ta grandeur. Tu es immuable. Notre mal ne te porte aucun dommage. Toi qui es la souveraine et éternelle bonté. Qui te pousse donc à tant de miséricorde? L'amour. Ô Père éternel, ô feu, ô abîme de charité, ô éternelle beauté, ô éternelle sagesse, ô éternelle bonté, ô éternelle clémence, ô espérance, ô refuge des pécheurs, ô largesse inestimable, ô bien éternel et infini, ô fou d'amour, pourquoi t'éprendre de ta créature, lui donner des complaisances, prendre en elle tes délices? Il est en toi comme une ivresse, ce désir de son salut. Elle te fuit et tu pars à sa recherche. Elle s'éloigne et toi, tu te rapproches. Pouvais-tu venir plus près d'elle qu'en se revêtant de son humanité? Le griot de Dieu.